kita jangan memandang, apalagi berpegang, apalagi mengandalkan taat atau ibadat atau amal yang kita kerjakan. Janganlah kita memandang, apalagi berpegang, apalagi mengandalkan taat ibadat yang kita perbuat. Namun hendaknya kita dalam sebuah taat itu yang kita pandang adalah bahwa taat itu berasal dari Allah, dengan Allah, bagi Allah, dan kepada Allah. Maksudnya adalah dari Allah. Artinya kita ini dari kasih sayang Allah. Dari kasih sayang Allah itu timbul Allah memberi kita hidayah. Dari hidayah itu pulang Allah memberikan kita taufik sehingga kita bisa sembahyang. Dan kita bisa sembahyang itu billah, dengan pertolongan Allah pulang. Kita bisa sembahyang itu dengan pertolongan Allah. Kita bisa sembahyang itu dengan daya upaya Allah. Nah, kemudian sesudah itu sembahyang tadi bagi Allah. Artinya kita mencari keridhaan Allah, bukan untuk kesenangan diri kita. Tapi sembahyang itu untuk mencari keridhaan Allah. Nah, sesudah itu ilallah, kepada Allah. Sesudah kita mencari keridhaan Allah, selanjutnya kita serahkan kepada Allah bagaimana yang dikehendaki oleh Allah kepada kita. Nah, apabila demikian halnya, yang mana yang mesti kita banggakan, yang mana yang mesti kita pegang, apakah Allah atau taat kita itu? Taat kita ini dari Allah, kita kawa melakukannya dengan pertolongan Allah dan mencari keridhaan Allah dan terserah Allah. Nah, apakah itu yang kita pegang? Apakah itu yang kita andalkan? Atau sembahyang kita itu? Nah, dalam bab ini pengarang menjelaskan bahwa apabila kita melaksanakan satu ketaatan kepada Allah, maka janganlah kita membanggakan ketaatan itu, tetapi kita banggalah dengan Allah. Apabila kita melakukan satu ketaatan, janganlah kita berpegang dengan taat itu, tapi berpeganglah dengan Allah. Nah, bila mana kita sembahyang, kemudian kita banggakan kepada Allah, kemudian kita pegang Allah, maka berarti kita sudah dapat nikmat Allah yang zahir dan yang batin. Nah, para muhibbin rahimakumullah, kita ambil contoh. Kita umpamanya tersesat. Nah, memang kita ini sesat pada dasarnya, pada asalnya manusia itu seluruhnya sesat kecuali orang yang diberi hidayah oleh Allah. Nah, kita ini sesat. Nah, kita handak ke Banjarmasin. Nah, kita handak ke Banjarmasin, kada tahu arah jalan mana. Lalu ada urang nang kasian lawan kita. Urang ni kasian lawan kita. Jar urang tu, "Ikam handak ka mana?" Nah, "Handak ka Banjar," jar kita. Nah, urang nang kasian lawan kita ni madahakan, "Ka Banjar tu ikam jalan sana." Nah, jarnya. Jalan sana, ni hidayah ngarannya. Ka Banjar tu jalan sana. Lalu si kita ini, "Aku kada sanggup nah mun kajajauhan lagi jalan situ." Ujar nang urang kasian lawan kita ini, "Mun ikam kada sanggup ka sana, ikam babuat lawan aku nah. Ikam babuat di kandaraanku nih, kena ku mambawa ka Banjar." Bawa sidin ka Banjar kita. Sampai ka Banjar. Sampai ka Banjar kita. Anu, mana kita dipadahakan sidin jalannya, dibawa sidin pulang bakandaraan sampai ka Banjar, gratis haja nih, kada babayaran. Nah, nang kita banggaakan tu napa? Perjalanan kita itu kah nang kita banggakan, sidin itu kah nang kita banggakan, sidin itu kah nang kita pegang. Kita sesat, kita kada tahu jalan. Karena ada orang nang kasian tadi, sidin padahakan, sidin buat pulang di belakang, sidin bawa sampai ke Banjar. Tentu nang kita banggakan tu bukan perjalanan kita, sidin itu nang kita banggakan. Jakanya kada sidin, kita kada sampai. Nah, diarak sidin, sampai pulang kita ka Banjar. Patutlah kita di Banjar tu minta upah pulang lawan sidin. Minta pang duit nah pulang nah. Patutlah kita. Nah, ini ngarannya lillah, bagi Allah. Maksudnya kita sampai di Banjar itu, nang kita lakukan apa? Kita berbuat sesuatu nang menyenangkan sidin itu. Nah, kita lakukan hal-hal nang menyenangkan sidin. Imbah itu tasarah sidin lagi, diapai sidin ka kita. Nah, kaitu dalam sebuah ibadah itu. Nah, kita baibadah kada tahu cara-caranya, segalanya kada tahu. Allah sayang lawan kita, dipadahakan Tuhan baibadah tu kaini caranya. Kada sanggup jua manggawi, dibari Tuhan pulang taufik, dimudahkannya. Dimudahkannya jalan-jalan ibadah. Kada kawa jua, ditulungnya pulang dengan daya upaya. Kawa kita baibadah. Tuntung baibadah, handak minta surga lah pulang kita lawan urang nitu. Nah, katalaluan kalu tuh. Mana sudah diberi ini, diberi itu, sampai sudah katuju sekali, minta macam-macam pulang. Nah, mustinya begitu tuntung kita baibadah itu, nang kita perbuat adalah lillah, bagi Allah, artinya mencari karidaan Allah. Imbah sudah Allah ridai itu, tasarah sidin lagi kita, diapai sidin kah? Nah, itu artinya bila kita baibadah nang zahir sesuai dengan ajaran Nabi, kemudian hati kita mampu demikian, kita dapat nikmat yang zahir dan batin ngarannya.